Bubagra long live. Long live, long live. Ano mari budi da ko. Do. Ang tongo ta bana di. Nana mari. Akon, da akon. Khopna sai khopna. Permanent solution. Mo kaisa, the Constitution of India, Article 2 and 3, mane Songbidan o tongo. Mane ang Songbidan ni eta. Kaisa Songbidan ni tongo. To boni bagwi no chini bubagra jeta naikha. Chini Tiprasa no thangna rwngwi kaisa. Bo jeta democracy country. Nana, nwng bubagra no hamjak na bwla? Hamtang hamjak tongma se, chwng borok him tong se. Hingkha hingkhe sobno nwng bo rinani hinwi uansugwi tongba. Nwng borok himba, nwng himba jaga nang himbo. Hamjago bo. Ani sino kano sino. Bini personal no se nang uttor rigra di. O sino ri. Bo hawa him tongma bo ha hamjakma bo raja no hamjak. Abono ortho no abo, nwng borok him tong hinwi non se proshno khai. Hingkhe yapha khorop lai sinai. Hambai toi no. Chwng nasik nasigwi, chwng muktwi kwlaiwi bini o mwnwi mokolni muktwino chwng tongmaliya. Chwng kwmananai tongkha hinwi chwng ma bachalaikha. Bui hino ha bahai khe kwma, ha bahai khe kwmai thangnai. O hano kwmanani thangwi tongo chini. Obono taklai 2023 tarikho, 16 tarikho. Chini 16 tarikho chini vote phai tongkha. O vote o chwng bahai khe jok khlaiwi chini bwsa bwtwini bagwi, chini sukthaini bagwi chwng kaham kwrwng khe kwlang thanani jaga. Chwng hai bazaro thangma kiri lachigwi tongmaya jat. BJP rok salaio. Para para salaio. Cherai khonai salaio. Okra cherai salaio. BJP rok salaio. CPM rok salaio. Long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. Taklai ha tai dopha rokha khaina bagwi chwng anaros mari vote ma rwlai. Jesa pangkha, jena pangkha, 2026 delimitation khe chwng paibaikha komor baikha. Aboni bagwi chwng agi jesa pan khailaikha. Sorkar bo tubukha cholo paltai hinwi bo. Onek kisu wnglaikha kintu ba Tiprasa waisa phano MLA montri wngya kho chini 27 Kalyanpur o. Taklai komse kom chini bubagra hinwi tongo. Taklai Tiprasano no oro vote bajarnai, Tiprasano MLA montri ma swnamnai. Aboni bagwi taklai anaros mari vote ma rwlainai. Do. Waisa phano chini raja no bini bwsa naikolna bagwi sujok rijak norok tei chokla chakra rok sijak baio hai ba. Norok chini leader rok no. Bubagrano kwplai khaina nango, anaros mario vote rina nango. Chwng chini thinangni, chini constitution solution no chwng rokha khaina riknani, gonotontro rokha khaina bagwi chwng alada rajyo nango, chini alada songbidhan nango. Aboni bagwino phaidi, o jora BJP, Congress, CPM ta hindi, jottono Tipra Motha o thansa wngwi chwng swkang chini hano rokha khaigena, chini gonotontro no rokha khaigena, erpore chwng ja kisu wnglaiya hinwi. Aboni bagwino norok nobo nukkhana, tini tamo sikla, tamo bwrwichwk, tamo cherai, tamo okra jotto tini kha bai khuk bai khlaiwi bubagrani logi o himlai tonglai. Aboni bagwi puilano chini hani bubagrano ang belai khe hambai ma rio, karon bubagra chwngno aswk khe dophano thumwi manmani bagwi chwng jottono bubagrano kha bai khuk bai khe hamjagwi chwng tini logi rilai tongmani bagwi jotto takhuk tei bukhuk chwngno bo hambai. Obo hai kheno chwngno logi ri tongdi. Chongmari paiyasak, kwplai wngyasak chwng logi rilai no chwng thansa khaino, kok baksa khaino chwng tongnai. Hambai.